Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi? Konuşan Kediler 3 başlayacak. Onu kaçırmamam lazım. Anne! Hop! Çok merak ettim. Ne yemek yaptın? Açlıktan öleceğim. Bekle beni, yemek geliyorum sana. Allah! Şuradan da şöyle inelim. Hop! Allah! Çantayı koyduğu yere bak herifin. Anam! Lan Mustafa ne dağınık adamsın lan. Bir kere de topla şu odanı. Ah belim. Hop! Çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni. Çek elini. Lan oğlum çek elini. Vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze! Bak ısırırım seni. Şu salatalığı da şuraya koyalım. Şu gerizekalı kedi korksun biraz. Koridorda yemek neymiş görsün. Hadi! Yakalayacağım seni. Dursana oğlum müsaade. Hop. Evet. Ay! Gerizekalı kafamı kırıyordun. Aha da düştü. Ay Allah Allah! Lan ne yapıyorsun böyle, şaka mı olur lan? Anne mamamı getirsene. Bu ne lan, yine mi aynı şaka? Nefret ettim aynı şakalardan ha. Ne güzel sarı bir bot. Hop, ay lan delikmiş bu. Ay al suda sabunluymuş, gözüm yandı lan. Allah. Ay. Of amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz. O ne lan? Balık mı o? Hay Allah seni! Lan yine mi sen ruh hastası pislik? Ne kadar tembel bir kedi. İnsan tembelleşti iyice son zamanlarda. Ya gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum yani. Üstümde bir salaklık var ama anlamadım. Allah Allah. Bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba? Anne! Dedemin resmi niye yerde? Allah! Peki baksana yine arkadaş getirdik oğlum. Aa Zeynep sen misin? Bu kim lan? Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur, zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan! Lan gelme! Ulan patladı herif ya! Lan vallahi patladı ya! Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe! Lan oğlum bu yine mi yapmadın lan ödevini? Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan bu? Ne tembellik bu, ne zamandır ya? Ha? Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi Ya ya! tabii kesilmiştir. 6 kere 8. Otur lan 0. Otur 0 lan. Şurada saklanalım. Geliyor. Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var. Bir koklayalım şu çorapları nasılmış. Ulan bu ne oğlum? Lan bu ne iğrenç koku lan bu. Çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan, bu ne iğrenç koku. Defol defol. Ey iğrenç. Sar makarayı. Çöz makarayı. Çok kakam geldi. Hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti. Hop hop hop. Hazır. Nişan al. Ateş. Oy anam. Yok olmadı, bu yenmez. Anne yemek bitti. Uyana bana bunu lan. Sakin ol, köpek gözüne bakacağım. Ben veterinerim. Şimdi de kulağına bakayım. Kulağına sakin ol. Ay, kulağında da bir şey yok. Tamam sakin olun. Biraz kaşınmam lazım tabii. Bitli misin nesin? Ağzına bakayım. Aç ağzını. Aç lan. Ya aç gözlü kedisin ya. Kendininkini yedin, şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık yeter. Kay kenara, tamam. Tamam lan azıcık yedim, çekil. Lan, azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun oramı buramı, dur. Anne bu ekmekler ne zaman olacak, çok acıktım. Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan? Lan kedi mi porsuk mu belli değil. Tipine bak şunun ha. Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha. Lan ne tipsiz bir kedi ya. Ay anam. Lan ödüm patladı ha. Kaka! Kaka! Nereye gittin ya? Kaka! Susamışım vallahi kakayı yararken. İyi geldi bu su. Neyse yok galiba. Bu ne ya, böcek mi bu ya? Lan ıslak burası ha. Timsah olmasın bu. Timsah lan.